Oh, hello. I'm Lady Thyron, your little prince so dear, a whole year full of laughter, and now I'm turning one this year. On my dedication day so bright, with Mickey by my side, we'll celebrate with pure delight, with joy and royal pride. Dear Nin Armstrong and Nin Sweet, you make my world so nice and complete. On my dedication and birthday too, with Mickey's magic and royal hue. Please stand by me and see me grow. Your love and guidance I'll always know. Come share my joy and make it bright, with blue and gold and pure delight. August 15, 2026, the day so fine that at 1 p.m. our joy will shine. Dedication first, blessings so sweet, then birthday fun all here to meet. One grand venue, one happy place out at the venue. Dole, Magnet, Cochabamba with grace. We're royal blue and gold, so bright, to match our Mickey's royal light. Your presence is the best delight, but gifts of love are welcome too. Please tell us if you'll come along. By August 10th so we can plan. Come and play on my special day. Bigyan naman po natin sila na isang malakas na palakpak. Malakas na palakpak. Malakas na palakpak. This is like Tyrone literally walking down the aisle for the first time during his first birthday. Ayan. So si Tyrone, hindi nyo po alam, itong batang ito, very young, pero marunong na po siyang mag-hustle sa buhay. Ayan. And once again, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Ako rin nagkakanta. What's up? Happy birthday to you, yun. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, happy birthday, Tyrone. And we birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayun, ako lang naman nakakanta eh. Sa mga ginikanan. Hoy Tyrone, happy birthday. Amo lang kag madamo gid nga salamat. Busy ko yun. Nadalian lang na nila na iba ka pwede may sumabalan na gilisa. Perfect. And, ayun sa pinaka... Tyrone! Are Ay, Tyrone na! Tyrone! Na! There you go! Smash! Kaon! Yummy! Yan na! Kaon yung kaon. Uy, tita mo! Wow! Ay, ikaw! Eat. Nam nam be nam nam. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Tyrone. Tyrone. Uy, ano? mga balon na rin. What? Ay, hi. Ay, enjoy ba niyo? Hindi ako cupcake. Tyrone. Sige, patindig ka. Ala! Kape lang sa. Idikit kami.
Kuang crown na, kuang. Daw. Ikaw. Guys. Hala, uy, ay lang yung... Kaptin nyo, kain sa mga letters. Wala na, tigilamos. Yan na. Pwede. Ano na, di tayo. Karoon lang na, buhat wala na. Wala. Tita man. Hala, tita. Ben! Tama na po. Ate, dala ka nga na. I-post sa ding. Tapos i-video na po. Very good! Wow! Eating cake! One crown. Crown. Pwede nyo lang ninaluan ng balon para mga nawang ni Mickey Mouse sa ako na lang. Crown na. Hindi lang pwede. Hindi na. Kasi hindi ni. Awa mo dira. Awa mo dira. Hawa ba kayo? Awa ka. Malaki. Oh. Mag-wait ka mo ulit, Abi Mac. Bolo. Tang! Lang, cake sa baba mo. Girapan nila. Lubong na kamot yan. Mga Tyron! Kaya yun sa di as-as. Wow! Ay, ako ba? Nye! Nye, tita. Nagatindog na gid na siya. Siya lang gid nagatindog. 1 year old naman siya. Nasugaw niya. Nagatindog na siya ni. Bawal may mga Bawi ba niya? Oh, gaw na yan sa bato. Ikaw. Ikaw. Captain ni Sige, mo. ubos din. Ikaw. Okay. Hala! Good. Ana. Tama na. Ay, ingon ng mama niya. Sige daw ah. Si mama niya nagsugo. Kaya wala na daw ni boss. Crown. Ikaw. Please, ako lang sa ulan. Ah. Eat na oh. Oh. Kita po sa ipan sa yung pinitaw na sa bayad niyo. Ikaw mo sakit. Tyron. Bebe Tyron. Happy one birthday. Wow. Tyron. Tyron! Ang papakake ang yang ilang buhok ni. Sige lang. Pwede magkaon cupcake? Pwede magkaon cupcake, tita? Kana oh, kana oh. Kana. Go, go, Kana, go, kana, kana. Eat na, eat na, nam-nam na. Eat na, eat. Nam-nam. Sina. Cupcake ka na yan. Ano? Eat na, eat na. Ah. Ang kikit, kaon. Kaon kaya pa na. Dali. Alagi pa, dya. O ya, pa sapatos ko doon. Sige na, nam-nam na. Ano na? Ah. Yan na. Wow! Wake up! Yes, eh. Ay, Tyron! Happy birthday! Ay, pasalamat ko no sa kay Maribubong, kay Mariulian na pagtinabagay kita para sa aton nga po. Kay nagkuhan naman kita ganun topic na kung tabangan na to ang bata nga
kinahuron sa aton mga tanan. Hindi lang sa amon, hasta sa mga parinti niya, amo lang ang akon. Mayong salamat. Tama tay. Picture tanay tay. And, syempre, gikan kay nanay, kay tatay, si lolo, si lola, si ati. Salamat kayo sa pag-adto. Bisag perting inita, perting yung kapuya po, hasol kayo. O salamat din kayo po sa tanang yan ng adto. Amot lang ilitin sa yung istorya. Mora Tom, salamat sa inyo tanan. Once again, a big